Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешын оптимизация ортчытэмын. Туннэ парламентлэн сессияз депутатъёс кык ӧриосты огазеян сярысь пуктэт юнматӥзы. Сьӧлта ёросысь Югдон но Лудӟи-Ӝикъя гуртъёсын газэн эстӥськыны кутскозы, отын чагыр эстӥськон гумыос кыско. Туннэ песянайёслэн нуналзы. Та праздник Брангуртысь песянайёслэн Евровидениын вормемзылы луыса кылдытэмын. «Герои народа, герои страны» вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. 6000 ужъёс пӧлысь укмысэз быръемын. Удмуртиысь Кун Кенешын оптимизация ортчытэмын. Туннэ парламентлэн сессияз депутатъёс кышкыттэмлыкъя но кунэз лэсьтонъя ӧриосты огазеян сярысь пуктэт юнматӥзы. Озьы куатетӥ ӧтчамын сизьым комиссия кылиз. Та но сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Кышкыттэмлыкъя но кунэз лэсьтонъя ялан ужась комиссиослэн уноез ужпумъёссы туж матын луо. Соин ик соосты огазеян ужлэн ӟечлыкез вылын уз шӧдӥськы, вераз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Нош коньдон та ужрадъя отчётын шӧдскымон шыръяськоз. Со уксёез Госсовет направить кароз кышномуртъёслы, кудъёсыз пинал вайыны ӧдъяло. Юрттоз со уксёен. Туэ арын со экономия 5 миллион манет пала луоз. Кӧня ке но, ӧжыт ке но юрттэт луоз кышномуртъёслы. Быдэсъя но ужъёссы тросгес луоз табере? Ужъёс луоз тросгес, но асьмелэн руководитель комиссии объединённой Прозоров Александр Семёныч адями опытный. Огазеям комиссиен кивалтоз Александр Прозоров. Сое ик депутатъёс парламентлэн спикерезлы воштӥсе быръизы. Надежда Михайлова тӧролэн нырысетӥ воштӥсез луиз. Со азьвыл сямен ик тазалыкез утёнъя комиссиен но кивалтоз. Экономика политикая ӧрилы тӧрое ЛДПР фракцилэсь кивалтӥсьсэ Тимур Ягафаровез юнматӥзы. Сессиын элькунлэн бюджетаз воштонъёс пыртэмын. Отчы 8,5 миллиард манет пала уксё ватсаськиз. Бадӟым люкетэз коньдон выль черен нюръяськон ужрадъёслы кутӥськоз. Со уксёез ми келяськом туннэ усьтыны выль койкаосты, именно вот коронавирусэн висисьёслы, со Завьяловоын усьтэмын, отын затраты лэсьтэмын, и татын ещё поддержать карыны кулэ инфекционное отделениез. И соослы, конечно, почти 2 миллиард уксё висъяське здравоохранениелы. Озьы ик экономикалы тоже поддержка сётыны, и агропромышленный комплекслы. Туннэ сессиын гурт возёсэз азинтонъя элькун катэ воштонъёс но пыртэмын. Соос гурт удыслэсь выль ӧрзэ пусъё, нокыӵе ватсэтъёстэм, чылкыт но тазалыко ваньбур поттон. Милям калык может тодыны со предприятиос сярысь, мар производиське, тани али ук до того химический марымъёсын производство каро. Пчеловодстволы, допустим, возможность сётӥське, отын требованиос вань по упаковке, чтобы экологиез медаз марым кары шуыса. Ну, сыӵе вот сыӵе изменениос сётэ возможность адямиослы заниматься органическим производством. Гуртын но, карын но ваньбур поттӥсьёс, вузкарисьёс, калыклы юрттэт вуттӥсьёс понна нош пандемия вакытэ куронъёс чурытатэмын. Соос доразы лыктӥсь-пырись муртъёс маскаосын мед луозы шуыса чакланы кулэ. Куронъёсты тӥям понна 200 сюрс манетозь штраф юнматэмын. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, Юрий Егоров, «Иворъёс». Сьӧлта ёросысь Югдон но Лудӟи-Ӝикъя гуртъёсын улӥсьёслэн коркаоссы толалтэ газэн эстӥськыны кутскозы. Та дыре отын чагыр эстӥськон гумыос кыскон ужъёс мыно, соос нуисько гурт интывылъёсты азинтонъя кун программа улсын. Нош Югдон гуртын ӝоген газ лэзёзы ини. Лэсьтӥськисьёс татын ужаны кутскизы оштолэзе ик, оглом вить иськем гумыос кыскемын ни, нош Лудӟи-Ӝикъя гуртэ кык иськемъён чакламын. Организациос городысь, кык организация ужа, общий километраж татын кулэ 16 километра проложить кароно чагыр эстонэз. В основном ужъёс Югдонын уже быдтэмын ини, но тани куач тоже зоръёсын, а шуод, кӧня ке задержать каре, но срокъёсын соос вуозы быдэстыны газопроводэз, соослэн сроксы по контракту быре августэ. «Демография» йӧскалык ӵектосъя школа стадионъёс лэсьтыны кутскизы Удмуртиын, кыкез Ижкарын, одӥгез Гракын. Куинь объектъёслы 58 миллион манет пала уксё висъямын. Ужъёс кутскизы нырысетӥяз Ижкарысь Леваневский ульчаысь 17-тӥ номеро школаын. Проектъя татын футбол бусы, бызьылон сюресъёс, спортлэн шудон амалъёсызлы площадка, кузьдалая тэтчан инты кылдоз. Ваньзэ куарусёнэ йылпумъяны оскыто. Ӝоген ужъёс кутскозы Ижкарысь ик 35-тӥ номеро школаын. Нош «Культура» йӧскалык ӵектос улсын крезьгуръя выль инструментъёс вуылыны кутскизы искусствоосъя нылпи школаосы. Ижкарысь 9 номеро искусствоосъя школае выль рояль, пелляса шудон инструментъёс, аккордеон вуттӥзы. Татын инструментъёссы 20 ар пала выльдэмын ӧй вал. Вераны кулэ, «Культура» йӧскалык проектъя искусствоосъя школаосын лэсьтӥськон ужъёс но чакламын. Озьы татын концерт залысь учкисьёслэн пукон интыоссы шӧдскымон воштӥськизы. 9 номеро школалэн вань выльдӥськонъёссы 4 миллион манет тыр лыдъямын. Нош огъя элькунамы программая 45 миллион манет висъямын. Со уксё выль дышетскон арез пиналъёслы бадӟым шумпотонэн кутскыны луонлык сётоз. Нош туннэ тодмо луизы огъякун экзаменъёсты сётон нуналъёс но тодметъёслэн радлыксы. Со сярысь Удмуртиысь дышетонъя но тодосъя министерство ивортӥз. Но экзаменъёсты сётон азьын 29-тӥ но 30-тӥ инвожое нырысь-валысь эскерон экзаменъёс ортчозы. Соку ЕГЭ-ез ортчытонлэсь радлыксэ чаклалозы. Нош асьсэос экзаменъёс 3-тӥ пӧсьтолэзе кутскозы. Нуналъёс но предметъёс экран вылэ поттэмын. Кыӵе ке мугъёсъя пӧсьтолэзе экзаменъёсты сётыны быгатэмтыослы гудырикошконэ ватсаса дыр чакламын. Огъякун экзаменъёс озьы радъямын пиналъёслы вылӥ дышетсконъёсы ужкагазъёс сётыны мед вуттозы шуыса. Нош вылӥ дышетсконниосын абитуриентъёсты кутон люкетэн ортчоз. Дышетонэз 1-тӥ куарусёнэ ик кутскыны оско. Инвожо кутсконын шыр висёнъя лыдпусъёс йылыны быгатозы, сыӵе чакланъёссэс верало ӧнерчиос. Куартолэзь праздникъёсы адямиос тросэн инкуазе потӥзы, черлэсь шӧдӥськон вакытсэ чаклано ке, со инвожо кутсконэ тупа. Ар кутсконысен шаерамы шыр висёнэн черлан 121 учыръёс пусъемын, пӧлазы тямыс нылпиос. Берло вить ар ӵоже лыдпусъёс ог выллем возисько, шуо эпидемиологъёс. 19 ёросъёсын но каръёсын учыръёс шараямын ни. Тужгес но трос Дэбес, Вавож, Ува, Вотка ёросъёсын. Та вакытэ ГЛПС-эн черламъёсты паласькись висёнъёсъя эмъяськонниосы уг интыяло. Отын али коронавирусэн кыллисьёсты эмъяло. Нош шыр висёнэн черламъёсты терапевтической ёзэтъёсын возё. ГЛПС адями бордысь адямилы уг паласькы уго. Туннэ песянайёслэн нуналзы. Та праздник тунсыко историен. Со Брангуртысь песянайёслы соослэн Евровидениын кыкетӥ инты басьтэмзылы луыса кылдӥз. Лена Слесарева пыр-почгес. 2012-тӥ арын ӵапак та нуналлы, 26-тӥ куартолэзе, Брангуртысь песянайёс быдэс дуннеез паймытӥзы. Калык куспо вожвылъяськонын соосын басьтэм кыкетӥ инты Удмуртия но Брангурт понна нырысетӥ луиз. Песянайёс асьсэос усьтӥськизы быдэс дуннелы, быдэс дуннелы усьтӥзы Удмуртиез, Брангуртсэс. Табере со сярысь Галина Николаевна Коневалэн борддоръёсыз гинэ но верало. Вот они ночевали, Наташа и Уве. Наташа русская, он немец. Сергей Безруков был, это подписала я. Он перепечи пёк у меня. Нош секыт, куддыръя вормонтэм сюрессы вылэ песянайёс черк ӝутон вылысь султӥзы, ӝутӥзы. Нош та быдӟа ужез лэсьтон понна кӧня концертъёс сётоно, йырын но, сюлмын но валантэм улон учыръёс пыр потоно луиз. Выльысь ортчоно ке, туннэ соглаш луысалзы меда? Ой, моча ик уг судьы, Лена, моча ик уг судьы, потому что мон лябгес адями, мон небытгес адями. Ӧй быгатысал ни кадь потэ. Укыр секыт со сюрес. Эшъёсты ыштыны ортчыт секыт. Матысь эшъёсты. Со секыт, со пыр ортчыны секыт. И куке тон адямилы оскиськод, и тонэ кушто, тоже со секыт. Ну, улонын но озьы ик. Улонын но озьы ик. Наталья Палаен кошконэз туж секыт мыным сётскиз. Сое солань-талань кыскемзы туж секыт. Со, ну, быдэс ар улонэ, дыр, мынам солы кошкиз, дыр. Нош табере ваньмыз со пӧртэм мылкыдъёсты бугыртӥсь история, нош элькун дырпусын песянайёслы луыса эшшо одӥг праздник нунал. Пичи нылы шуэ: «Нянай, ӵуказе День бабушек, а тон кытысь, нылы, тодӥд но?» «Мама вераз». А мон ачим со сярысь вообще но ӧй марым кары вал но. Сэре точно ай День бабушек. Господи, шуко, но сомында ар ортчиз ини ук но. И а вал со кадь куке толон, туннэ, бадлан. Песянайёс туннэ но бадӟым яратон мылкыдын уло, сюлмаськытэ одӥгез: доразы пуконо луэ, ог-огмылэсь но эшъёсмылэсь мӧзмиськом, шуо. Нош шунто тодэ ваёнъёссы. Мы Бураново узнали не после до кастинг, мы же билеты взяли, прибыли на праздник. Ой, кошмар. Кошмар, шуод ини. Тазьы утьыса улом ини, пересь нимке ӧм ветлэ ни ке. Мае но ӧм кырӟалэ шуса. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туннэ «Герои народа, герои страны» улосвыл куспо вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ужрад видеоконференция амалэн ортчиз. Пиналъёс куспын эскерон ужъёсъя конкурс витетӥзэ радъяське. Туэ выль инлыкен улос куспо. Ӵектосэ пыриськизы Татарстанысь пиналъёс но. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Видеоконференциез усьтӥзы тодмо кырӟанэн. Чузъяськиз со куинь пӧртэм кылъёсын. Уго туэ «Герои народа, герои страны» вожвылъяськонэ Татарстанысь пиналъёс но ӧтиськизы. Ӵектос улосвыл куспо инлыкен ортчиз. Знание фактов истории своей малой родины, своей страны делает из нас, из всех, именно сообщество граждан этой страны. И просто из народонаселения делает народ. И я думаю, что этому уже на протяжении нескольких лет посвящён как раз наш замечательный конкурс. Конференцие ӧтиськизы конкурсэ пыриськем пиналъёс но дышетӥсьёс. Оглом Быдӟым Вормонлэн 75 ар тырмон нуналэзлы сӥзем вожвылъяськонэ 6000-лэсь трос ужъёс вуизы. Нылпиослы, кылсярысь, сётӥське куинь номинациосъя пӧртэм исследовательской ужъёс нуыны фронтовикъёс сярысь, кин тылын ужаз. Озьы ик туэ нимысьтыз номинация кылдэмын вал тужгес, шуом, активной школалы. Озьы ик нимаз пусъемын луоз, со вормисьёслэн кылдоз луонлыксы ветлыны Казане, яке Казаньысь ке со нылпиос, школа луоз, ветлыны Ижкаре. Пиналъёс Быдӟым ож пыр но тыл пыр ортчем асьсэлэн песянай-песятайёссы сярысь гожъязы. Укмыс вормисьёс шараямын. Чем больше ребята узнают биографии своих дедушек, бабушек, чем больше они соприкасаются с историей родного края, тем больше вероятность, что не прервётся нить поколений. И память, она очень важна. Именно молодёжь подключается к этим исследовательским работам для того, чтобы дальше рассказать и другим ребятам свою уникальную историю. Котькуд ар конкурсэ вуэм ужъёсын книга потто. Туэ но та сям азьланьтэмын луоз. Матысь дыре выль книга ӝажыос вылэ вуыны кулэ. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Лыдӟиськонниосын акция. Вужмем книгаослы выль кузёос утчало. Ижкарысь Флор Васильев нимо лыдӟиськонниын 400-лэсь ятыр книгаос вуж шуыса лыдъясько. Со чеберлыко литература, кунгож сьӧр но Росси классика. Кудӥз ке вуженыз чылкак уродмемын, нош кудӥз ке аръёсын исатэк улэмын. Книгаослы выль кузё шедьтон понна татын ужасьёс мерлыко вотэсэ список интыязы. Котькин аслыз кельшымонзэ бырйыны быгатэ. Кылем арын таӵе акци дыръя вань вуж книгаоссэс интыяны быгатӥзы. Уноез адямиослэн яке школа библиотекаосазы кошкизы, мукет люкетсэ педколледже нуизы. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.